Wel, shwmae? Liz dwi'n dysgwr o Siabenfro. Dwi'n dysgu y iaith ers 4 blynedd ac llynedd o'n i'n lwcus iawn i gael y siawns i gymryd ran yn y cynllun siarad gyda fy partner i ac roedd e'n fendigedig i gael cyfle i gael sgwrs bach wythnosol yn Gymraeg. Dwi wedi cael cymaint o hwyl. Ro'n i'n siarad am bopeth, ro'n i'n siarad am y newyddion yn Gymraeg, ro'n i'n siarad am llyfrau Cymraeg, ro'n i'n siarad am gerddi Cymraeg, ro'n i'n siarad am y tywedd hyd yn oed. Roedd e'n just wych, achos roedd rhaid i fi siarad ar fy nraed bob wythnos. Ac bob wythnos, dwi wedi magu fy hyder i ddefnyddio'r iaith newydd. Felly diolch yn fawr iawn i fy partner i. Os ydych chi'n gallu siarad Cymraeg yn rugl, ydych chi mor lwcus ac hefyd, dyn ni'n angen eich help chi. Bydde fe'n bendigedig os allwch chi cefnogi dysgwyr fel fi a chofrestrwch i'r cynllun siarad. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr.